Masinamkele kwakho kwinkqubo yethu ye-Voice of the Bay, VOB, kwinyanga kaDisemba, kanti ke kwiveki yokuqala siyanamkela. Happy December. Kanti ke kuba sisazi ke into yokokuba kule inyanga exakeke kakhulu ngakumbi kwimiba yolwaluko. Ngumcimbi lowo esawuthi sibe kanti siyawuqwalasela kwi-segment 1, 2, 3 kanti ke phaa ku-segment 4 and 5 ndabe ndikunye nawo amaqela ezopolitiko, umbutho webosa kwakunye nombutho weRise Mzansi enze intlanganisela iquka ke phofu nombutho we-Good Party. Kwiveki ephelileyo phaa eSoweto eRhawutini behlangene loo maqela nalapho ke bezibiza loo ndibano ukuba yi-council kuba belungiselela olonyulo lomasipalati kunyaka ozayo. Iinkokheli ke zizawusichubela zisichazele into yokokuba kanye ezi council kuqhubeka ntoni, zizawuqhubekeka kusini na nakumanye amaphondo okanye ziphelele nje kuphela. Kanti ke kwakhona sijonge kwana micimbi enika umdla kakhulu engamalungiselelo Unity for Change, bazibiza ngokuba Unity for Change. Lo maqela mathathu phofu ke besithi engcango zivuliwe nakumanye amaqela ezopolitiko, kodwa ke hlala nathi apha kwinkqubo yethu i-VOB, Voice of the Bay. Kodwa ke ndiye ke ngoku into yokokuba samkele uElder Zwelidinga Williams kwakunye naye umhlekazi Ntsikelelo Kamambehlala baphethe umcimbi wolwaluko. Tata masikwamkele Tata Williams. Bhota Butbesi man, ndabulela man, bulela nakuwe. Ndibulise kuwe Butbesi nakubaphulaphuli nababukeli benkqubo eMpuma Kapa. I-VOB. Ngegama elihlele Nkosi Yesu. Nkosi kakhulu tatami. Mhlekazi Mambehlala simasikwamkele nawe. Sibulise nakuthi mbekaphesi man, sibule kakhulu. Ya. Usamkela lapha kule. Nina niphethe umcimbi wolwaluko, lingafika ixesha umcimbi enuphethe ngumcimbi wolwaluko. Tata Williams khawusithele gxabagxaba ngale project ngoba ke ngalo lonke ixesha iminyaka ndifuna usibuyisela umva into yokuba kwenzeka ntoni seni noluxanduva lokujongana namakhwenkwe phakula mandla waseMotherwell okuya esuthwini. Butbesi man, bulele man. Kunyaka 2021 ndafumana i-call esuka kunoma wethu Jama owayelilungu le-board ye-CPF kwi-province. Ngelo xesha esithi kum ikhona ingxaki ekhoyo kumntana ofuna uthatha ubomi bakhe, ufuna ucommit suicide okwistrato sase-Divorce apha eShukushukuma, kwi-area sase-Shukushukuma apha eMotherwell, Steve Short village. Ngoko nankwandiphosa masanga ndithe kulungile ndivile. Ndakhawuleza la uthetha nenye ingcebe ekuthiwa nguCeduma. Ndacela naye okwalilungu kwi-CPF. Ndathi kuye bawuCeduma man, nanku umba kancede nanku umntana enengxaki. What no, makhawuza ekliniki. Ndaya ke ndombona umntana ndathi kuye no uza koluka. Wavuya Butbesi kwacaba yinto ebesisingqoko kuye leyo. Ndathi khawuza ekliniki ngoko ngomso lungisa into zasebhoma yonke into. Ngamafutshane ke samalusa lo mntana kangaba impahla ndancedwa kubhuti Mongameli Peter weSangoko. Ndayina approacha yena unobhala weSangoko ngoko nako wamthatha enyaweni umqhina enhloko umthela impahla. Wabe umntana uyoluka waphuma. Yaba kanti sizithathe sisizekabani ngoba ngo-2022 sisiqalo eso esaba ngo-2022 kubekho amakhwenkwe amabini akwalukhwe, enye ina 34 years omnye ina 38 years. Selusa amakhwenkwe ayi-6 ngo-2022 sawakhuphela esajini straight apha enyo 10. Kuzothi 2023 sana 18 yamakhwenkwe sawalusela apha e29 ehlathini lakhona, sawakhuphela khona kwistrata imvemve. Amakhwenkwe asebhomeni eli-1 e18 naxa siwakhupha sakhuphela ndawoninye. Into mandiyithethe ke Butbesi kuzothi kulo nyaka uphelele 2024 salusa 23 yamakhwenkwe nge-10 kaDisemba sawakhupha nge-4 kaJanuwari. Kuthe kusekulo 23 kwakho amanye anqonqozayo kubonakala ubana nawo asishiyeke ngasemva sengxaki namakhaya. Yabangela ubana kangaba ndakhumbula khona ikwekwe yayeleqwa eShukushukuma ifuna ukuthatha ubomi bayo, yaleqa afunyenwe yoluswa. Salusa 8 yamakhwenkwe nge-29 kaDisemba same year. So ngamanye amazwi soluse 32 yamakhwenkwe ku-2024. La 8 siyikhuphe nge-18 kaJanuwari yona.
into emandiyichaze ngokuphandle simalusi akanampahla akukho nto kodwa siye sizame sicele sinqonqoze ebantwini sifuna impahla sithi silungise nokutya sonqonqoza sibatyise bekulabhoma sifuna into zokhe masime ke ngokapho masinike umhlekazi untsikelelo into kaMahambi Hlala mhlekazi Mahambi Hlala niqinisekile nawe akho amazwi kule mvelaphi yeni kufuneka sihlala apha kule mvelaphi ndingathanda ke siqwalasele kule mvelaphi ziziphi ezinye izinto wena ongathandayo kulomgama nihambileyo nesiqalo salomsebenzi niwenzayo ngathanda ukwabelana nathi. No msesazi, I think ngexesha ku term 2 ndaye ndasarupa in ndaye ndarupa in personally ziba ndingubhuti noko olipantsula pha eMalawi unxiba isidoda kakuhle. So ikhona ke igroup yamapantsula endisebenza nayo. So ndayichaphazela ke nakula madoda ndisebenza nayo nto hey man kukho iprogram nje eMalawi. So yathakazelelwa ke and then we joined the program as a stakeholder as brotherhood. So ingena kwethu kule program ke we provide ngempahla yokunxiba kwala makhwala. Ndaqala kula project yayina 6 ndandingekho kulena 1. So we start class 6 till lo nyaka kupheleyo la 28 nala 8. So la 23 plus nala 8 we participate as stakeholders aseMalawi. Okay. Ningamapantsula. Yes. Okay. Brotherhood. Elder Williams. Yes. Imeko zaba bafana khawuzobele ohleli nathi ngaleli thuba uzobele imeko basuka kuzo ababafana bazibhaqa bekule meko yokungabi nabani ngelixesha lokufikelela kwinqanaba lokuba bayesuthwini. Bese yimeko ebhlungu kubanye abantwana abanabazali njengaba ndithi omnye wa 38 onye wa 34 phaya esajini abengenabazali likhanga nabazali ubuye uze kwabanye banabazali abazali baphila nge350 abanye abakayifumana nendodla baphangeni akakwazi kwalusa umntwana wase sinemeko ezinjalo ndithetha nje bhubhesi izolo bekungcwatywa umama womntana ofuna ukwaluka xa kucazwa ndisiva umntana befuna kwalo nyaka akakwazi ukwaluswa imeko azitsho then is last week ngoku kulonyaka ngoku umntana wamane ebuza bana mama nakulonyaka ndalukeni uthe kusabhuduza kunjalo wasweleka umama wagula wabale kusesibhedlele uye wasweleka esibhedlele bathi xa bechaza bamelana xa bendifika pha ndibalo meko mntana sayakwenza assessment visa kulo mntana kwabe sekuchaza bana hayi uswelekile umama walo mntana ngenxa yokuba ene stress sokumntana ayifuna ukwaluka bayi explain ngolo hlobo ebengcwatywa kwizolo ngomnye wabantu nefesi balusile ngoku kulelisi sayalusa senza umuntu ke zimeko ezinjalo esifika kuzo kwezinye ufika kukho abantwana njengangoba ukhona omnye ongenisiweyo uphakathi esuthwini but impahla yikho so ufuna simncede nayo ungeniswe ngabahlali yena lo bahlali ngubani approach bakawuncede uze ngoba uye wa impatient balindele le process basisazama ulungisa zonke izinto so nza umuntu ke sithi sanemeko ezinjalo othi umntana akoluka umbone indlela abulela ngayo omnyalile kucaca bakudala ifuna lento qha engazazi bangaphumela kanjani okwesibini kuyabonakala ba ibetha macala ibethe emntaneni ibethe emzalini kuba nako umzali naye ilahlelo kubomu kuba banepain abazali ubhlungu akwazi ukwalusa kubhlungu akwazi ukwalusa umntana wakho ufuna ukwenza amabhongo njengabanye abazali kubhlungu noba umntana wakho ubonakala njengomuntu helpless kuye ongakwazi ukumnceda efuna uncedo ibe une responsibility uba mawuprovide emntaneni wakho ibhlungu kubazali ibhlungu nasebantwaneni yokubana yena wakho umzali beke ucaca ubonakala ubana akakwazi uba angamnceda aluke into leyo efunisa ubana silapha sonke ngaske umuntu abeneliso kummelwane singajongi ubana mna ndiyakwazi namhlanje kuba umazi ungomso. Wow, ngumsebenzi ongelula ndiqinisekile lo msebenzi ngoba ke zininzi izinto ekujongana nazo esuthwini xa umntana epha kodwa ke sizawuthi chuncembe sowuveza lo mba ngoba ke kupheleni kosuku okanye kupheleni koludliwano ndlebe kukho uncedo esilulindeleyo ngakumbi kubantu noko abathatha intweni kodwa yonke lo micimbi siza kuyincokola xa sibuya ngasevenkileni.
Sibuyele kakhona sikwanamkela kwinkqubo yethu ngakumbi ngakumbi kwabo ke basanda ukuba kunye nathi kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Saqhubekeka nolwaluko kwakunye naye uElder Zwelidinga into kaWilliams kanti naye umhlekazi Ntsikelelo into kaMaambehlala. Masinamkele kwakho botata. Yes. Besisajonge ingxaki zabantwana. Ndiqinisekile abanye abantwana phambi kokuba baye esuthwini kunezinto zakamakwabo ekufuneka bezenzelwe. Kwezi meko zikumila kunje kwenzeka ntoni? Kuba ke kungekho nto ngoku into ekufuneka yenziwe qha into kokuba umntana makancedwe afumane isiko lakhe pha esuthwini. Ezinye izinto kumele zeke into yokuba besuppose bazenziwa likhaya uya phaya engakhange azenzelwe. Butbesi njengoba usitsho sisitsho sistimeko azivumi ebantwaneni. Into ebalulekileyo ukuthi ngoku seyikubona just afumane le nto ayifunayo. Agqithe nabo even abazali eyona nto basebeyivuyele bona umntana wakhe esaluka babesayijonga leba wancamliswa okanye akancamliswa ngoba into engamandla ngoku yileyo ubana umntana ngoku kufuneka eye esuthwini. So ezinye izinto asibekho ithuba lazo kufika kuzo kumakhaya ngoba imeko yabo itsho njengoba nisitsho uba omnye kunzima nothenga nevest. Naw ke kube ithethi ukuthi kunganzima noba makafikele kuloo nto leyo. Hayi ibikufuna uqonda nje khona ukuze ubani okunye nathi ngaleli thuba abone ave into okokuba zikho imfanelo phambi kokuba umntana bekanti uyasifumana phambi kokuba ke abekanti uya esuthwini. Kodwa ke phantsi kwezimeko loo nto leyo ayenzeki. Kudala pha kwaXhosa uyakwazi baxa masithele ngokujisa kubona uba umntana akojiswanga bayakwazi bakuthathwe inkobe umntana kuyothethwa naye ukuchaza uba ngokuselungelo lokutya kuphethwe inkobe kungekho nalo nyama ngenxa yemeko zezo. Kodwa ke thina ke noko iba khona inyama ngoba ukujisa ayithethi sizama ayinithi bakude yonkundleni into nje yapha ehlathi bamakatya umntana uyakhululwa umntwana siyabakhula abantwana batye sibaphathele inyama badle bese kulonyaka kupheleyo besinazo noko sibaqhala masipho kaMayi2 kanti kulowa unyaka kwakomali safumana nje idonation yenyama batya abantwana sizozama ukusenza ukubakhulula kwelazela bebekhulu kwakwazi utya yonke into. Yes, nathi siyenzayo ngokwapha ebantwaneni. Ndiqinisekile nawe mhlekazi uNtsikelelo into kaMaambehlala njenge-stakeholders phaa kula mandla yaseMotherwell. Nidlalile indima kwimiba yokondla abantwana ngoba ke abantu abayi-30 mihla le kufuneka babe kanti kubekho emails ezintathu ngosuku. Wow. No mhlekazi qala ndifuna appreciate nobulela umuntu akadingela kuzo zonke uqala class 6 18 23 38 wadlala indima enkulu kakhulu kunye nendlu yakhe nomama uDingela bephekelwa pha thina sasiqokolela nje ukutya apha si-fundraiser siqokolela ukutya ebantwini. Umama uDingela noDingela badlala indima enkulu kakhulu into yoba abantwana bakwazi ukutya kunye nosomashishini wethu pha usixhasa kakhulu kule program uba umzasi. I think ngobona abantu sime ngabo kule project uDingela kunye nomzasi if ebengekho le project ngithe collapsile because kaloku akwazi uthatha abantwana uyobabeka ehlathini ungabazi bazatya ntoni because umuntu utya kathathu nyhani ke bebesitya kathathu special la 23 nala 8. So nendithi ke ndifuna manje uyiveza loo nto ngoba we appreciate umuntu owenza into ezinhle. Enye into siyenzayo siphuma iphulo wena umuntu akaphisi pha siqokolele nangona sine challenge. I-challenge yethu urhulumente akasebenzi nathi sizisebenzela alone sizi-organizele izinto alone but ke xana izaba umsitho uyubona uba bayafuna utyhiliza bazothatha i-platform but singabavumeli abantu bakarhulumente. I don't want to mention nina niyele kuphi no into enzekayo mntakaphisi ndakumzekelo we bonke ukhansila waseMotherwell we engage him
Those awards zi-9 Yes, by Motherwell. yes, all of them. We engage him. Only councillor abarespondayo zathetha ngale project last year. Kwaresponda uNosithembiso. Also rest in peace. So wasweleka ngoku. Kwaresponda uCouncillor Mafumati. Kwaresponda uCouncillor Musi. Bonke ke abanye uCouncillors abarespond. But when the event take place kukhona iTV nintoni demanding islot baba bathethe ziwadi yabo yabo so nethi ke kukho into engathi thina we don't want the particular councillors no thina we welcome everyone like in this year we have udingela is say because sabhala ileta sibhalela ingcibi ukwazi kwasa unfortunately sayibhala sekulate but udingela is say from his contribution uzawuqhuba abantwana bayi-10 sizawukulusa 10 lo nyaka uzawuqhuba abantwana bayi-10 but loo nto leyo sizawuqinisekisa into yoba ngaba sithatha ilist sizawujonga the best safaris because imba kuba senze i-assessment akaphesi so last year sarotshwa ngomnye umfana we are surprised ndakaphesi lo mfana umalume wakho usendweni hlala eBluwater Bay unentweni usendweni that Hotman was embarrassed in that process but wathi no ndizayilandela le process till ndigqibe le process ndimthathe lo mntana ndomenze into yasendlini what surprise wayenzela mfana wasinika igusha wasinika ikasi zebhiya for umgidi wasinika ibrand for uba contribute emgidini naye nakulonyaka uzikhomithile mfana wathi no xa niqhuba le project nintatshe sizazikhomita noko asikwazi ungayiyeka into ehle kangaka iphele esithubeni so sathatha umnqalelo kulaa nto into yoba ngoku xa solusayo le nto abantu bathatha ama-chance funeka siyigade ngoku so sizawuqinisekisa ngomso mntakaphesi ikhona ilist namagama amaninzi ngomso we go to door to assess ifamily nganye because we don't make for fun asifuna ubulala ibhizinesi yengcibi because engcibi ziselusela free asifuna ubulala ibhizinesi yengcibi udingela kulaa thetha into uluze 1.9 eziyi-30 into imali le xa ibalayo It's close to 60,000. yes ngoku udingela ucontribute nge-10 i-1.9 zingaphi ezo 1.9 because nathi asifuna umabuse abantu abakwa-afodayo ukulusa bazothatha ayijoyina le project because le project thina siyenza ngokusesikweni because we have pains singabanye sine-experience okusokola bawuphesi including myself mna bawuphesi ndoluke lapha enyu 9 I'm proud that ndaziba mna bawuphesi ngela xesha lethu kwasalini kwakuluka abafana bakasalini ndabona uba imeko yasendlini ayikuvumi kakuhle apha ndaziba kuluka kwam bawuphesi so I know ipain yomuntu ofuna ukuluka engakwazi ukuluka bandoluka apho ndabuma omakazi bandincedisa ke ufone ngempala ndaqina ndabheka phambili so that time sida kwaba nakulamakrwala sona nikathi khona i-platform yokukwazi ukuzemela into yokuluka so that uphume kule nhlupheko kuyo nabazali bakho bakhuphe kule nhlupheko kuyo ujonge phambili xa uyindoda akho nto nokudinga so ndike mntakaphesi no I think le project siyenzayo mntakaphesi njengoba sithobe isantya ngoku into yokuba ngaba phaa ehlathini sifuna uba hoya thalara abantwana singahoya ngento ntoba baphesi yonke into qala head to toe batye every day 3 times a day uyafumana so ngoku noko sithi ke ngoku masike sifumane really one abafuna le process Okay. Ba Williams phambi koba sengasevenkileni akho awokugqibela ufuna ukuwatsho. Yazi wami inyaniso yokubana masibabulele manoda udingene ngoba ke nenkosikazi wakhe enyanisweni badlala indima enkulu kulomcimbi kuba inkwazi kubepheka basebenzisa ubane wabo besenza yonke into esinceda kuba bekuphekelwa khona kanti noba uCeduma sithanda kumbulela yena aqala naye ngegalo yakhe ngoba uqala kwethu wayepheka pha kuyefo lamakhwenkwe waphekela pha then emveni ngokubona umsebenzi bamthamo omkhulu saya kwadingela umama uDingela wasincedisa futhi ndithanda abantu ngiyamliba lozokile lokuthiwa nguSnake ohlala pha enjolo ngoba lamakhonka asibhozo sawancedwa nguye ngexesha sisalisona because afike sekulate kwaba ayawalibazisa la i23 senzo sithanda babulela abantu kakhulu ndithanda ukuthi ebantwini bethunana akuzobakho formal invitation
for unceda umuntu. Nathi siphosa intsayela sithi uba ngabana uyafuna unceda umuntu naba bantwana. Masibamba apho saya ngasevenkileni. Emveni kwevenkile sabe ke siqola siqukumbela konke malunga nokoluko. Doza kuthi sibuyile kwakho sinamkela kwi Voice of the Bay VOB sesiqola siqukumbela ke nendwendwe zethu. Utata uZwelidinga ka Williams kwakunye naye untsikelelo umhlakazi untsikelelo kaMahambehlala masinamkele kwakho botata bam. Sesiqola siqukumbela ngiqinisekile ngalo lithuba ndifuna uninika ithuba lokuba nithethe nabo bakunye nathi emakhaya. Ndakunika ithuba lakho tata Williams nawe mhlekazi uMahambehlala. Qinisekile na usebenzisa ikamera le. Uthethe nesizwe. Ucele into kokuba uluntu malungenelele kule imeko abanako. Mandokunika ithuba lakho tata Williams. Mandiphinde ndibulise kuba enkosi Bhutbhisi. Yes. Phinde ndibabulise ababukele ekhaya. Ndithi bethu nani isandla sikambe sinye. Akho umuntu uyedwa apha emhlabeni. Xa sibona kule imeko sikuyo siyayicela sicela ungenelelo kubantu bonke. Uba sikhawulana le meko. Ndisithi itsho kuba ngoku kukhona ugqirha oye wasithengela i10 pairs of shoes. Kule veki esigqibeselayo. Ukusupporta kula makhwenkwe siwalusa esithi andikwazi ukubukela into enje benyayazi bakanukho into enje. Wazosichasa. Siphosa ke ikhohla bekhwele kona ngabanye abantu uba iza sisenento esidinga abana vele betyile ehlathini. Okwesibini ifune benxibile. Na uphina umuntu ofuna uba inxalenye yokusisa ismile ekubusweni babantwana kumakhaya onke siyamema ukuba asincedisane kulomcimbi. Ngoba le into yipart uphaka iCPF ukho into kuthiwa i-social crime prevention. Yipart i-social crime prevention kuba i-crime ukuzibulala kubekho abantwana bathatha ubomi babo bemke phambi kwexesha ngesizathu sokubana ebona ubomi buphele ebomini bakhe. Ngalo mazwi sithi torhwana ungaqhagamsela nami kula number 0733 014 703 ukuba unento ofuna ufaka isandla ngayo kule nkqubo. Enkosi. Manike wena mhlekazi Mahambehlala. Uyawujonga nawe phambi kwekamera. Masibulele mina mntakaphisi sibulise kubaphulaphula nababukile endlini. Mntakaphisi le project i-project esiqimba thina sifuna ukwenza igalelo lokutshintsha uluntu kunye necrime. Sicela man abantu abakwaziyo ukufaka isandla kule project. Ngaske basebenzise le number utata Williams aqobo ifaka. Sicela man wonke umuntu sibulele nakwabanye abaye basincedisa last year. Because last year sasezingqeninqeni mntakaphisi si organize ingubo ngapha nangapha ukutya ngapha nangapha. Sicela ke ningadinwa nemizi efana no Boxer yasinika inkxaso kulomcimbi. Noba umzaza manje simention ukuba umzaza ipillar of this project. Noko la tata ufaka gqithe ePlowback ekwi society yethu. So siyacela man nabanye abanamandla onokwazi ukusincedisa kule project ibheke phambili. Sifaka ukhwele ngolhlobo. Bomso sizawuqala iassessment. Then after assessment sivumelana nodingela into ba because I sure mhlawumbe ngagqitha kule 10 sithetha ngayo. We go to persuade udingela if bagqithile so that la 10 ikwazi kodwa ke inkxaso engamandla efunekayo pha ehlathini kukunxiba kwabantwana nokutya ekuqinisekileyo ba kubayatya abantwana kodwa ke ikhona NGO bomntakaphisi bandimenshine mana anzoyimiza ngagama ikhona NGO apha egcina abantwana ioffense la NGO iye yasicela basifulusa umntana wayo u1 yazikhomita ngento bangaba kula process abazolamba abantwana ikhona bonke nedlo u1 boyi10 yabo so appreciate ke NGO ezilala hlobo le program ke bawuphisi sifuna mani ngoku kule uchijigere ngoku sifuna abantwana basabe sustainable le 10 mhlawumbe le 10 sakwazi umanage kakuhle kwakhona igroup yabafundisi ePhaya Motherwell la group yabafundisi ePhaya Motherwell
sithethile naye soba babezi mentors abantwana after bebuye ehlathini because into enzekayo umuntu akaphisi kwexesha egqithileyo ungafana unibuza uba aba bayi-6 benza ntoni andizokuxelela uba benza ntoni sizama ukwenza iprojekthi yokuqinisekisa uba le 10 senze follow up bakho i-mentorship siqinisekisa uba ababangamadoda babaphume ecaleni badila ne-drugs kukhona iprogram ezawukhona ngayo nabefundisi ke ba-agree kuloo nto ukuba after the 10 sithi hand over kubo and then baqhube kunye nayo uba i-sessions uba bababhilde moral, spiritual and moral. Ndiyavuya lo mcimbi ukhankanyele umba wokokuba emveni kuba bephumile esuthwini nibolusile nabenzela kangangoko ingaba kumaxa bendawoni ngakwicala lenkqubela phambili ebomini babo. From that one 24 18 again kukho 10 ngoku. That's a challenge. Ngoba ke omnye umuntu uzawubuza into yokuba injongo yenu ingaba na kukunceda nje into yokuba boluke ngapha koko nilindele ntoni. But bese mandibulele manje kumbuzo omhle lawo. Okokuqala lo osasiqale ngayo kwalusa yena ngokusele phangele yasiphangelela. Kodwa ke abanye abamanditsho siye sasiqulunqa into basizakwenza follow up. Sikasazama nje kodwa ke abo besiqomba sibawula khona abafana izikilisi bakwazi ngomso uphangela. Kodwa ke lonto lesisena kuqhwayela kwelocala. Sesaqhwalela ukuba siqinisekise uba lento athetha ngayo insiko iyenzeka. Yoba umntana siyamlanda ngoba zikhona imeko esithi ngoba sibephumile xa sibagodusa ufike ubelisizi khona ikhaya lapha e10 xa sifika apha sifika umakhulu ebasaphandle akho mbane akho kwa box yombane intambo yaqhawulwa. So zikwimeko ezinjalo seziba sangabantu abantu bazawubuya kule into manje ivume sisaqhwayela kwelocala yinto esizimisele kulonyaka njengoba isitsho nje kune commitment kwabe khala nomfundisi uBhefile ongosihlalo we-MMS Motherwell Ministers Fraternal ukuthi man sinikeni ezi-address sikwazi abantu asithibana nabo sibalandele sizaletheyo inyani ibaleke kakhulu bese kwenza njalo ngoku ulanda up to nalo wawoqala nobephangela sichekisha bayiphenye into esicimba ingenzeka kuye. Ndiqinisekile into yokuba imicimbi ekumila kunje ngokwenene umntana kunakuze umvalele kuba mhlambe kungekho nto ayenzayo. Ibiminyaka yakhe ihamba yobukhwenkwe yayekhaya kungekho nto kodwa ke ndiqinisekile inkuthazo ekufuneka ibe kanti khona yenziwa khona ukuze aba bantu batshintshe bakwazi ukuba ngamadoda aqotho azawukwazi ukujongana nezameko zaphaya emakhayeni abo benze into ngaloo nto. Yes. Unqweno bawuphezulu umnqweno wethu baba phezulu lo uba please ngoku asiphindi into ezekayo bawuphezulu indlela ese-structure sethu sakheke ngayo so inglu after i-project lena uvela litshona ekoneni akalitshona ekoneni yakhe but ngoku you say guys noba nongona sinceda but le nto ayikho consistent ukunceda kwethu. Sicela ngoku into yoba ngaba sizame into yoba ngaba kulo nyaka uzayo sibe neprojekti uqala ngoJanuwari yoma ngoJuni yokuqinisekisa abantwana bayi-10 basezindaweni noba yintoni na abakuyo basezindaweni. So that's why si-appreciate ke le nto bithena ukuba uBhefile into yoba at least khanize nabo abantwana apha then nezinye event but sikune-challenge esicelayo man ooceba bethu must be assist us kule process because kaloku kukho into ze-PWP at least xa abantwana beyi-10 iwadi nganye xa ziyi-9 iwadi but at least ingathatha 1 izikhomiti yoba at least le nto ke-PWP izamfaka umntana emsebenzini then kwenye icala kwenzeke enye process. Masibamba apho Elder Zwelidinga ka Williams kwakunye nawe Mhlekazi Ntsikelelo kama Ambehlala. Masitsho into yokuba iminqweno yethu nathi ingakwicala lenu ngakake lo msebenzi omkhulu wokwakha isizwe uyakuba yimpumelelo sininqwenelo kuhle kodwa Dad Williams kwakunye nawe Mhlekazi Ambehlala. Sobulela Ngusakhulu bese sabonga. Kufikile lesiphelweni njalo kudliwana ndlebe lwethu nabo abo bajoyene imicimbi yolwaluko phakula mandla waseMotherwell Elder Zwelidinga Williams kwakunye naye Umhlekazi Ntsikelelo Ambehlala ujike yena bani group phaya yamapantsula indlela abanxiba ngayo nabo banenkxaso emandla kulo mcimbi siyabulela inkosi kakhulu
Nje emveni kwevenkile sawube ke sijongele namaqela ezopolitiko Unity for Change. Engosikakhona ngokuba kunye nathi kwinkqubo yethu iVoice of the Bay VOB noPercy ngaleli thuba ndamkela inkokheli yombutho iRise Mzansi umhlekazi uThembinkosi Radebe. Kanti ke nombutho wayo iBosa Build One South Africa besumemile kodwa ke ilinge lethu liwe phansi bebevumile into yokuba bazawuba kunye nathi kodwa ke abadanga babe kanti bayafika ngoko ke sikunye naye simamkela umhlekazi uThembinkosi kaRadebe. Masikwamkele umhlekazi uRadebe. Ndiyabulela Phupesi, siyabulela kuphinde wasimema futhi sabalapha. Yeah, sigqibelene ngomcimbi we-by-elections early this year. Yeah. Or late or mid this year. Yes. Yeah. Yes. Sizoncokola ngemicimbi eliqela ngoba ke ngoku nikho intlanganisela ebizwa ngokuba Unite for Change. Naqhuba njani kwi-by-elections? Ngoba ke zange sibonane emveni kwe-by-elections phakula mandla ka waseMotherwell ka was it Ward 50 Ward 21 and Ward 50 was it 57 54. Yeah. Into eyenzeka because besipreparela lezi zinto ezokwenzakala and bese sezininzi izinto zokuthi ikhona i-change ezakwenzakala. Into esayenza ukuthi thina as uRise Mzansi sathi masime kancane kwi-by-election even though ke we're trying to prepare for them. Kodwa into esayenza sathi masime kancane. So you didn't take part? No, we didn't take part. But you wanted to take part? Yes, we decided that we're going to take part, but now ke indlela yayiphuma phezulu ukuthi no masime kancane and until sibone i-direction. Okay, fine. Thank you very much. Mr. Radebe, khawuthi qabaqaba ngendlela iBosa sebenza ngayo. Ngoba ke kukho regional structure, kubekho i-provincial structure. Ingabi iBosa ifocus yayo iphi kanye kanye? Is it on the regional structure or on provincial structure? I'm not sure quite when we talk about iBosa, but what I know okwangoku we have these metros as Unite for Change lezi sibhekane nazo masidibene that are 8 metros. Yeah. So now sisebenzisana nayo kakhulu iBosa up in Nelson Mandela Bay together iBosa ithi Rise neGood. So i-leaders ezila No. Kunesizathu soba ndibuze le question. Okay. Benino secretary apha eMandela obeyipati yeBosa pha kwi-AIM, but ikho into endifuna kuyiva pha kuwe. Ingaba at a provincial level are you going to contest elections at the provincial level? Phupesi into endingayichaza kwangoku. Noba uyawuva umbuzo. Ndawuza umbuzo. Yeah, and you know lusuka phi le nto. Ndiyazi ukuthi isuka phi. Yeah. But now I will not be able to ukuthi ndidwele much only on the side of iBosa because now ndidibana neBosa neGood as we make Unite for Change. We are going to talk about that. Yes. I want to know from you, are you going to, in fact, before this amalgamation, Yes. did you contest for the provincial elections as a boss? That's why I need to put Phupesi mawunibuza ngeBosa. It's better if you ask me about Rise because bendiyi-leader yeRise. Yabona ngoku masithetha ngeBosa sithetha with abantwana esidibane nabo together. Yabona. So now umcimbi weBosa I will not be able to talk about much ngeBosa. But if you ask me about Rise as a member of Rise, as a leader in the Nelson Mandela Bay Rise, and it was involved in the province, it's going to be easy for me to answer in the terms because I know izinto ezenzakale apha ekhaya kuthi Okay. Rise. Yeah. No, let's talk about Rise. Rise. What is your main focus or target? Is it a local
or national and provincial elections? Our main target now, we went to election first when we were 1 year old. We went to the national elections. But now we are focusing on the local government elections. And there are metros that we want to target. Remember that as we see, it happened in another metros where the leaders, they are giving the marching orders or what is expected. So now in Nelson Mandela Bay is one of the metros that we want to contest, is one of the metros that we want to fix. So now if you ask me about focus, now going forward, the focus is local government election. So your focus is on 8 metros. Yes, for now, what the top leadership has given, what did they have identified? Remember that we are working as a map and we know where we got the support. That does not mean that we will stop in those 8 metros, but now they have identified that 8 metros and Nelson Mandela Bay is one of those 8 metros. Okay, let's move on and talk about Unite for Change. Now you are going to, how are you going to vote as Unite for Change? What is going to happen in that ballot paper? Remember, Putpesi, that what happened, let me take you back. If you remember, there was Action SA, there was a DA, there was what I think they were calling multi-charter part, if I'm not mistaken, you'll correct me. So what they did is not what we are doing as United for Change. What they did, they came together, but when they were going for elections, one by one it was contesting itself. Remember that you come, you talk together, but when there's a ballot paper, there's an election. Now what is happening? You are contesting each other, but we're sitting in one room and planning what you're going to do. But what our leaders has done is very different. What Auntie Pat, Dr. Musi, and Mr. Zibility, they said, look, what we're going to do, we're going to come together and be one party that unite for change. So meaning come 2026 local government election, you're not going to see Rise in the ballot paper. You're not going to see Boss, you're not going to see Good. But now we are unite for change. But remember, we're still in Rise. We have members of Rise, we have members of Boss, we have members of Good. But now we are coming to this a new house. What is the plan? The plan is because we don't want to divide voters. Now we want to bring together the voters and have one vision to help this matter. So how are you going to deploy people in government? I'm talking to you now. I was outside. I was in a Zoom meeting where we have a candidate process selection, where everyone we are doing a candidate process selection. Remember, Putpesi, as we are having this town halls meeting, what we are doing, we are saying to people, we need people from the ground. South Africa in metros, they have experience in good people. We have good actors, we have good presenters, we have good soccer players. So now we want those talented people to come and build Unite for Change. Because you meet someone at the street and we will say to you, you know, politics is for you politicians. And they forget that we need people. There are good people who are doing excellent jobs where they're working in the bank or somewhere else. So we need those kind of people who are trustworthy, who are trusted, who have dignity, that they can be able to transform metros. That's why now we have this candidate selection, that we allow people that they come to put their things, the background and whatsoever. Then from there, we'll be able to have this, because now we are building a party for the South Africans. We are not going to say, because Radebe was a leader of Rise in Nelson Mandela Bay, automatically must be in the list, or if someone was a secretary, we say we're going to put a cadre deployment is going to be there. Now we allow the whole South Africa to come and have a voice and give us direction. Let's leave it there for now and go for a commercial break, because I'm expecting so much in your explanation after the ad break, Mr. Radebe. Yes. Masibaleke sengasevengini. Sibuyele kakhona sesicela siqukumbela inkqubo yethu ye Voice of the Bay VOB ngamafuphi. Siyanamkela. Happy Sunday. Happy Sunday to you, Mhlekazi Radebe. Yes, Mr. Best. Mhlekazi Radebe, carry on.
we are listening to this interesting process of selection. Yes, you see, Unite for Change is one, and it's going to be very different. Remember now, as we are building this party, we are building it for South Africans. We say we have to put everything aside, and we say we want to build a new party that will give us ethical leaders, that will provide for us the good leadership, that will fix the metros. We want the metros to be fixed. Remember that people, they've been doing whatever corruption and whatsoever. But we are saying now, we want to unite to make each and every house in Nelson Mandela Bay, everyone to have a job. We cannot accept in the Nelson Mandela Bay that the people, they go to sleep hungry. So this is the vision that we have. But we cannot be able to have this vision and for it to go forward without the help of the residents, without the people that are educated, without the professors, without the people in the street that they will say, there is Ubaba Umahlangu in that street that is a civil servant, that is a civil movement, that he can come to Unite for Change and be able to do things that is he was doing in the community, and the United for Change be able to assist that person and to say, we are building South African. Let me say, we want to build a Nelson Mandela Bay for each and every resident that has come here. We want to make a Nelson Mandela Bay to be the friendly city. We want to make the Nelson Mandela Bay to be safety. We want the Nelson Mandela Bay to be the welcoming city again. That is the vision that we have as a Unite for Change. Mr. Thembigosi Radebe, who is the member of RISE, but under the belt of Unite for Change. Yes. Mr. Radebe, your party, that is RISE Mzansi, doesn't feature in this municipality in this term. Is that so? Yes. Again, Good Party also doesn't feature in this term. No, Good Party does feature under Councillor Lawrence Throne. Yes. BOSA doesn't feature also in this term of 2021 to 2026. How is it going to happen? Let's say if under this Unite for Change, let's take an example. I am not wishing for that. Okay. What if you get one seat and yet you know the person who was in the council of 2021 to 2026? What if he says, I am the one who is experienced? Is it going to work like that? You know, Mr. Budpesi, there's one thing that as we are having this process of candidate selection, we are in the process. Tomorrow we can say when we announce at the end of January, it can happen that we announce the lady that is 18 years old that will be running for mayor. So no one will be able and say this is our supposed to be here. So probably we can announce a young guy from university that is 21 years old, depending how the process is going to go. And now, remember that when BOSA was being formed, just to go back, they were they were having those independent candidates. Remember that Dr. Moss was making meetings with those independent candidates, which is, I think, Ubaba, the one of AIM. I think it was a chairperson, but let us live like that. But I believe that there is a great impact of what the leaders they have made in the Nelson Mandela Bay. Remember last week we were in Guanobuhle. There were leaders from the other organizations, other parties that they were joining a Unite for Change. That Dr. Musi himself, that he flew from Cape Town, and the deputy Sis Nobundu, that they came to meet with them. We were there as leaders of 3 different parties to welcome them. So there is an excitement, and people remember that now. If now
2021, we can go back to the calculations. 2021, there were about 500,000 people registered to vote. But now, those who voted, there were 240,000. So meaning the number went down. Where are those 200 and something people that they didn't vote? Why they didn't vote? ANC was there, DA was there, the other parties was there. So people now, they want a different, not a new political party, but they want now a political party or a different ship that will take them to the destiny what they want. So now is what we bring as Unite for Change. But did you consider the issue of electoral support, as these three parties? Which party is supported by more people? You know what is nice about it? We are able to cover the whole NMP. You can say Rise most, it was voted from suburb areas and northern areas. Boss was voted from the side of Marawell, I think, and Utinate. I don't have much picture, but when the leaders, they talk about that. And Good was voted from the northern areas. So the people, they know their leaders. And we have went back to the constituents and say, now what is happening? This is the new direction. This is what the top six that they are giving this marching order. So now we still go with the same people. By the way, which party is supported the most? When you look at the numbers, national election. Did you consider the statistics? Yes. When you look at the national election, Bossa had more numbers, if I'm not mistaken. So, but when you look at Nelson Mandela Bay, I think they had even more numbers than us. I'm not sure about Good. But that does not change the fact that we got numbers from the different towns, or I can say the different areas. So continuing to work in the different towns. Remember now, we are bringing these people together. We are bringing South Africans together. We are not saying we are a white party, we are a black party, a colored party. We are bringing South Africans together. It does not matter the background and where you come from. So bringing together this vote, continuing to work with our constituents, it will bring more numbers. But I can promise you, you will remember me, that come 2026 or early 2027, we will be the decider in the Nelson Mandela Bay. If we don't win, some of the parties, they will depend on Unite for Change for them to be able to run this city. But we are waiting for us to be the one that will be able to run Nelson Mandela Bay. How many seats are you targeting? There is no specific city, I can say the national leader that has been given. But we are not looking less than 10 seats come local government election. Out of 120 seats? We are not, that's why I'm saying we are not looking less than 10 seats in the Nelson Mandela Bay. Remember, President, the vision is to win Nelson Mandela Bay. And now it's the people on the ground that they will decide. Remember, you go to elections, and going to elections now, we want even those people that they never voted. We want those people that they say they will never vote again. So now, this new kid on the block, it can be able to surprise many people. Mr. Thembinkosi Radebe, thank you very much for making time. We wish you all the best as Unite for Change. Nkosi kakhulu, siyabulela. Yeah, siyabulela kakhulu. We hope they will invite us next time. Yes, sifikelele isiphelweni ke ngolo hlobo kwinkqubo yethu i-VOB Voice of the Bay. Emveni kwemini ngecawa kusuku lwanamhlanje siqinisekile into yokuba nizivele njengokunokwenu i-Unite for Change into yokuba imele ntoni na. Ibinguye kaloku lowo umhlekazi uThembinkosi Radebe nokwayenye yenkokheli zombutho we-Rise Mzansi, kodwa ngoku kuba bejongene nolonyulo basebenza as Unite for Change, bengumbutho weBossa, i-Rise Mzansi, kwakunye nombutho we-Good Party.
Nkosini kakhulu. Adios amigos. God bless. Happy Sunday till we meet again tomorrow in the evening kwiNkqubela FM between 6 and 9. Sabe siqukumbela ke unyaka ka 2025. Bye bye.